Horas samanginang pajupak kita muse di channel YouTube namion marhite akka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di pangaradiota di jamita minggu songoninang di jamita pertangyangan. Di tikyon patol hason nami tu hita akka pikiran nami taringot tu jamita pertangyangan di hita ima nagabe epistel di mingguta 10 Juni 2023 turpukta ima na tersurat sian surat Jakobus bindu 2 ayat 14 sahat rodi ayat 17 songonoma didok disi ahama gunana ali akka dongaku molo didok halak di ibana doha porsiaon alai dang adong di ibana pangulaon terbahen doha porsiaoni paluahon ibana mulo adong dongan bawa manang buru-buru namar saimara jala hurangan di si panganon siapa ari gabi adong namandok sian tonga-tonga muna lau mahamu merdame-dame ias mahamu bosur mahamu alai dang di lehon hamu tunasida narikot di daging ahama gunana haporsiau nipe songonido anggo so adong pangulaunna naung mate do hadirionna ima sahatna na parjolo amanginang di pikiran nami songon patu jolo ni jamitata takasma jolo patandahonota satokin si Jakobus na manurat surat Jakobuson memang godangdo ditiki na margoar si Jakobus di tonga-tonga ni halak Yahudi taingot do adong dotong sada si sean ni Tuhan Yesus na margoar si Jakobus alayang go si Jakobus na manurat suraton dang sian si sean ni Tuhan Yesus lidokdo ibana saudara Tuhan Yesus anggi ni Tuhan Yesus na pajupang lohot Tuhan Yesus jalalam teguha porsiauna dung haheheoni jala manguluhon huria maibana di Jerusalem ima akka huria na parjolui naung porsea di Tuhata Yesus Kristus songon uluan ibana di huria di Jerusalem tutu macerikot do di rohana nang di pikiranna laho manjamoton perdalanan ningu lunina sida ima ruas ni huriai siganupari songon akka naung porsea akka halak Yahudi naung porsea macerikot do di hilala si Jakobus laho padenggaton perdalanan ningu lunina sida siganupari dinamangu lunasida rap dohot akana porsea dohot naso porsea dope huria na parjului takas mata ingot namar saur do nasida dingulu siganupari rap dohot akanong porsea di Tuhani dohot naso porsea dope di Tuhata Yesus Kristus jala marhitei ikon takasdo marasing ngulunina sida sian portibion sian akka naso mananda Tuhata Yesus Kristus dope manang naso porsea dope di ibana jala dang boy lupa nasida na ikon dohot do nasida marbarita nauli marhite pambahenan nasida songon parbuye ni ha porsea oni asalam torop na porsea di Tuhata Yesus Kristus. Na mangihut muse sian turpuk taon taidama songon ipolani turpukon ya turpuk taon dang taringot tupuda na sitong imana mandok ha porsea unido na panguluhon manang paluahon dang lalap behita disi amanginang manaringoti dia do ulaon do manang haporsea unido nunga final manang nunga takas dihita anggodokma jala ajaran nasitong ima haporsea unido na paluahon manang napanguluhon
Imanlah yang menyelamatkan, bukan perbuatan baik. Ngasih kop jalan ngata kasih di hita, alani amanginang ra dang lalap behita patorakoni di bagasan jamitatta. Jadi taida ma turbuhon songon sada petunjuk hidup, praktek hidup ni aka halak naung porsiai. Tua hado ulauni huroha. Ben narikot didok si Jakobus. Di pikiran nami dang tersirang ulauni sian haporsiaon. Manang boido dohonon namang gohi manang pasikopon haporsiaonido ulauni. Ima aka ulaun na denggan na niula songon parbueni haporsiaoni manang songot tadda na manguludo haporsiaoni. Dang namate. Mulai dok mate, dang merlapatan na swadong. Adong do, alay dang marpakorhon. Tidak berfungsi dalam bahasa Indonesia. Boy mapatorangot ta, taringot tuson. Adong do haporsioni alay dang tarida pakorhonna dingulu si ganopari. Di surat ni si Jakobus pe, di podai imana do akka seginjang roha. Orang-orang yang sombong. Boleh saja karena harta, tetapi dalam faktanya juga ada orang yang sombong rohani. Parhaporsiaun doau. Mereka memahami bahwa iman itu hanya sebatas ritual peribadahan, tetapi bukan dalam praktek hidup setiap hari. Ahado lapatanna ulauni. Dang cukup holan haporsiauni, nungatakas idokon si Jakobus ikon adong do. Parbue ni haporsiaoni ima ulaon. Atong dimulai turpuk taidok imana aha magunana, aha malapatanna. Di pikiran nami asa gabi pasu-pasu. Alana mulut taingot di jauh de batado si Abraham, asa marhaposan tu ibana. Asa gabi pasu-pasu ibana tu saluhut jolma. Oma upikir kami songon refleksi ni jamitatta. Asa takas parbue ni haporsiaoni ima marhite na gabi pasu-pasu hita di ngulu si ganopare. Di palua Tuhan Yesus jolmai sian dosa, jala disuruh na sida mamaritahon hatana, mangulahon hatana, asa gabe parholong roha. Gabe parholong roha namar lapatan, gabe pasu-pasu. Atong buado bahinotta, lahu mangulahon, ulaon na denggan parbue ni haporsiaoni, asa gabi pasu-pasu. Taingot ma bukwede nomor 420 sada. Saiti rumah tuhattai. Dinamar jamita hita akamang boy marata suru akka ruas ni huria manang nata jamitai lahu membuka bukwende. Asa dipaingot tu nasida, dipaingot tu hita godang lupe seguru honota di ngulu si ganupari songon naporsea asa mangulu haporsioni asa marparbue tati rumah ulaon nani ulahon ni Tuhatta Yesus Kristus gabe parholong roha mahita si ulahon akka lomoni rohana. Ima amanginang akka pikiran nami anggiat boy mangurupi hita di naparadehon jamita hita di partangyangatta di bagasan mingguon partangyangan lingkungan manang sering didok partangyangan wake manang di piga-piga huria di dok muse partangyangan sektor.